Isai bung 29. Jerusalem tuah ding. Erial, Erial, David puanin kaihna mun, kum gawm inla, ankuang luinate hong tung nawn hen. Huai hun chiangin Erial ka lungzingsak dinga, huchiin sunna leh kahna a om ding. Huan amah kei adingin Erial bang ahi ding. Huan nangmah sualtumin na kimah ka hon giahkhum dinga, nangmah sual dingin umsuakna insangte ka bawl ding. Huchiin puksakin na om dinga, leinuai akipanin thu na gen dinga, na aw lah leivui lakah awlawlin a gingkhe dinga, na aw dawi aisan siam zawl aw bangin leinuai akipanin a pawt ding hi. Na pau leivui lak akipanin a hong pawt siausiau ding hi. Himahleh nang hon dou mite zaw leivui nel mahmah bangin a om ding uh. Mi kihtakhuai tak mipite leibuhsi mangthang sekte bangin a om ding uh. Ahi, huai mitphiat kal louin a hong om guih ding hi. Sepaihte Toupan vangingte, zinlingte, ging thupi mahmahte, pingpeite, huihpite leh hulmang thei meiin a hong veh ding hi. Huchiin Erial dou nam tengteng mipite, amah leh a insang sual mi tengteng leh amah hih lungzingte tengteng ihmu mang bang lel ahi ding uh. Zanin a kilakna bang lel, mi gilkial in mang a neihin an a ne a, himahleh a khanglou a, a bah laiin tui a duh lai bang ahi ding hi. Zion tang sual nam chih leh mipite huai bang ahi ding uhi. Thudon louh vauhilhnate. Ding kinken unla, lamdang sa un, kituam unla, mittawin om un. A kham ua, himahleh uain ziak ahi kei, a hoihoi ua, himahleh zu ziak ahi kei. Toupan ihmut limna kha na tung uah a sungbua a, zawlneite na mit uh a mitsisak a, na lu uh mutheite a khuh ta ngal a. Huchiin kilakna himhim nou adingin laibu bilhkhum bikbek bang ahi ta. Miten laisiam mi kiangah, "Hehpihin huai sim in," chiin a pia ua. Aman, "Ka sim thei kei, bilhkhum bikbek ahi," a chi a. Huan laibu tuh laisiamlou mi kiangah, "Hehpihin hiai sim in," chiin a pia ua. Aman, "Laisiam ka hi kei," a chi hi. Huchiin Toupa, hiai miten a hong naih ua, a kam un leh a muk un a hon pahtawi ua, himahleh a lungtang uh kei akipanin a gamla a, a hon launa uleh mihing thupiak min a sinsak lel uh ahi. Hiai min a sinsak lel uh hi. Hiai mite lakah thil lamdang ka hih behlap ding, thil lamdang mahmah. Huchiin a mipilte uh pilna a mang dinga, a mi teite uh teina selin a om ding, a chi hi. Tunung lametna. A thusawm uh Toupa laka sel dinga thuktak zong mite tung a gik hi. A thilhihte uh lah mial nuaiah a om a, kuan a hon mu dia, kuan a hon thei dia, a chi uhi. Thilte na lumlet vek uh, belvelpa bel lei bang lel a sehin a om sin ahia? Thilbawlin a bawlpa tungah, ama hon bawl ka hi sam a, a chih. Ahihkeileh thil suktuah a omin a sutuahpa tungthu ah theihna himhim a nei kei, a chih. Sawtlou chik nungin ahi ka hia, Lebanon lei hoihtak mun a suahtak in a om sin a, lei hoihtak mun lah gammang a sehin a om sin. Huai niin nangawngten laibu thute a bil un a za ding ua, mittawten mial nuai leh mial laka kipanin a mu ding uhi. Thunuailutten leng Toupa ah nopna uh a khangsak ta ding ua, mihingte laka gentheite, Israelte mi siangthou ah a pakta ding uh. Mi lauhuai bangmah lou a bawl ahi ta a, mi simmoh hat a dai ta. Thulimlouhna ngaklah tengteng hihmanthatin a om ta uhi. Huaiten thu in mite thil hihkhial in a bawl ua, kulh kongpi ah taihilh mi awkna dingin thang a kam ua, mi diktat bangmah louin a nawlkhin uhi. Huaiziakin Toupa Abraham tanpen Jakob inkote tungthu ah hichiin a chi: Jakobte zaw tuin a zahlak ta kei ding ua, a mai uh a mual nawn sam kei ding. A ta uh ka khutsuakte a lak ua a muh un ka min a siangthou sak zaw ta ding uhi. Ahi, Jakobten mi siangthou a siangthou sak ding ua, Israel Pathian lah a kihta ding uhi. Kha a vakmangten leng a hon theisiam ta ding ua, mi phun hatten sinsak thu a sin ta ding uhi.